Борон заманда Урал таула. Ағиҙел дә әле юҡсаҡта шыр. Урман эсендә йәшәгән ти. Бер бабай менән бер. Әбей оҙаҡ ғүмер иткәс, әбей үлеп киткән. Бабай береһе Шүлгән, икенсеһе Урал исемле ике үҫмер улы менән тороп ҡалған ти. Бабай һунарға йөрөгән. Шүлгән менән Урал өйҙә ҡалыр булған айыу тиһәң. Айыуҙы бүре тиһәң. Бүрене Арыҫлан тиһәм. Арыҫланды, тере көйө тотон алып ҡайтыуҙы бабай уйынға ла күрмәгән ти. Ул шулай көслө булған ни өсөн тиһәң. Бабай һунарға гел генә бер ҡалаҡ йыртҡыс йәнлек ҡаны эсеп китә икән. Шул ҡанды эсеп алдымы? Уға, ана шул йыртҡыстың көсө өҫтәлер булған йола буйынса, йыртҡыс кейекте үҙ ҡулы менән үлтергән кешегә генә уның ҡанын татып ҡарарға яраған. Шуның өсөн бабай үҙенең улдарына бәләкәй һейҙәле кейек ауларға йәшегеҙ етмәгән. Минән күрмәксе турһыҡтағы ҡанға ауҙығыҙҙы тейҙерәһе булмағыҙ. Тағы һәләк булырһығыҙ. Тип гел генә киҫәтә торған булған берҙән-бер көндө, аталары һунарҙа саҡта Шүлгән менән Урал янына бик һылыу бер ҡатын килгәндә. Атайығыҙ менән бергә һунарға йөрөмәйенсә, ниңәр өйҙә ултыраһығыҙ? Тип һораған ти. Шүлгән менән Урал йөрөр инек тә. Атайыбыҙ алып бармай, йәшегеҙ етмәгән әле тип өйҙә ҡалдыра. Тигәндә шунан һуң теге ҡатын өйҙә ултырып йәш еткере булалыр. Шул тип көлгән ти. Нимә эшләргә һуң? Анау турһыҡтағы ҡанды эсергә кәрәк. Тигән теге ҡатын шуны бер генә ҡалаҡ эсеп алдыммы? Бер көн эсендә үк ир еткән егеткә әйләнәһен Арыҫландай көслө улаң Шүлгән менән Урал. Атайым, ҡан һалынған турһыҡ янына яҡын барырға ла ҡушманы эсһәгеҙ, һәләк булаһығыҙ. Тине. Беҙ атайыбыҙҙың һүҙен тотағыҙ. Тигәндә шунан теге ҡатын. Һеҙ бәләкәйһегеҙ. Шул әле атайығыҙ. Ни әйтһә, шуға ышанаһығыҙ. Тигән. Был ҡанды эсһәгеҙ, һеҙгә Арыҫландай көслө егеттәргә әүерелеп, рәхәтләнеп ҡунарға, йөрөргә. Атайығыҙға өй һаҡлап ултырырға тура килә. Бына шуны белеп алғанда атайығыҙ турһыҡтағы ҡанды үҙе генә эсеп йөрөй. Һеҙгә күрһәтмәйлә ихтыяр, үҙегеҙҙә әйттем дә бөттөм тип теге һылыу ҡатын юҡта булған ти. Был ҡатындың әйткәненә ышанып, Шүлгән ҡанды тәмләп ҡарамаҡсы булды. Урал атаһының һүҙен ныҡ тотоп ҡанға яҡын да барманы ти. Шүлгәндең турһыҡтан бер ҡалаҡ ҡанды алып йотоуы булды. Айыуға әүерелеү булды ти. Шунда уҡ теге һылыу ҡатын инеп Уралға. Бына күрҙеңме? Туғаның ни эшләне? Тип һыны ҡатып көлә икән. Үҙе шунда уҡ. Хәҙер мин уны бүре яһайым, тикән ҡатын айыуҙың маңлайына бер сирткәйне. Теге бүрегә әйләнде ти. Бүренең маңлайына бер сирткәйне. Арыҫлан булды ти. Шунан теге ҡатын ана шул Арыҫланға атланып алды ла үҙ юлына саптырып сыҡты ла китте ти. Был ҡатын тигәне бер юха йылан булған икән. Һылыу ҡатын ҡиәфәтенә ингән. Ана шул юха, йыландың хәйләһе арҡаһында Шүлгән, үҙенең кешелеген ғүмергә юғалтып, кейек булып ҡалған бер ҡараһаң. Айыу икенсе ҡараһаң. Бүре йәки Арыҫлан булып йөрөгәндә йөрөй торғас, бер күлгә батып үлгән тиә. Урал тиңдәше юҡ батыр егет булып үсеп киткән. Ул атаһы кеүек һунарға йөрөй башлаған мәлдә генә тирә-яҡты үлем ҡурҡынысы сулғаған күлдәр, йылғалар ҡороған, үләндәр ҡыуарған ағас, япраҡтары һарғайып, бөткән тынылыуы ауырлашҡан, кешеләр үлгән, малдар ҡырылған, донъяны ҡыҙыр, бөтә тереклекте ҡоротоп йөрөгөн әжәлгә ҡаршы бер кем бер ни эшләй алмаған Урал батыр. Әжәлдең үҙен тотоп үлтереү хаҡында хыяллана башлаған ти. Атаһы уға үҙенең атаһынан ҡалған һелтәгәндә йәшен уттары сығара торған алмас ҡылысын биргәндә. Был ҡылыс менән бөтә нәмәне ҡыйратып була, тик әжәлде генә үлтереп булмай. Шулай ҙа һин уны ал, кәрәге булыр. Тигән. Ҡайҙалыр бик алыҫта Тереһыу тигән бер шишмә ағып ята икән. Ана шул Тереһыуҙың бер тамсыһы үлеп ятҡанды, терелтә ауырып ятҡанды һауыҡтыра. Әжәлдең үҙен үлтерә икән, әжәлде. Шул шишмә һыуына тотон һалырға кәрәк. Унан ҡотолоу өсөн башҡа әмәл юҡ. Тигән Урал атаһы биргән ҡылысын тағып, башы һуҡҡан яҡҡа сығып китте ти. Эй китте ти. Был бара торғас, 7 юл сатына килеп сыҡты ти. Шунда ул бер ҡартҡа тап булып, бабай Тереһыу шишмәһенә ҡайһы юл менән барырға? Тип һораны ти. Бабай 7 юлдың береһен күрһәткәс, Урал батырә. Ул бынан алыҫмы нисә көнлөк юл тип һораны ти. Шунан бабай. Уныһын инде балам, мин әйтә алмайым. 40 йыл буйы мин ошо ергә уҙғынсыларға Тереһыу юлын күрһәтеп торам. Иләмәгәр ошо ғүмер эсендә унан әйләнеп ҡайтҡан бер кешене күргәнем юҡ әле. Тигән. Быға өҫтә бабай йәнә шулай тигән. Улым, бер аҙ барғас, йылҡы өйөрөнә осрарһың.
Шул өйөрҙә бер Аҡбулат булыр булдыра алһаң. Шуны менеп Урал батыр, бабай менән хушлашып, аманлашып, Тереһыу юлы менән китеп барды ти, китә торгас, теге бабай әйткән йылҡы өйөрөнә барып сыҡты ти, ҡараһа. Йылҡы өйөрө араһында башы йүгәр күрмәгән һытына эйәр тимерән ҡолағын беҙҙәй ҡаҙаған ылын ҡыҙҙай тараған ҡарсыға, туштар, бөйрө милтеккә тояҡлы һарымһаҡтай аҙаулы ҡыҫыр йылан тамаҡлуғайы ҡуш янығас, ҡыйғыр бөркөт ҡабаҡлы муйындары бер ҡолас ҡыйғас, ҡамыш ҡолаҡлы алғыр бүре күҙендәй үҙ бәбәген сылатыр илһә, ҡоштай өлпәйеп артында саң уйнатыр. Аҡбуҙат тора ине ти, Урал. Аҡбуҙатҡа иҫе китеп ҡарап торҙо ла, әкрен генә янына барҙы ти, Аҡбуҙат бер боролоп ҡараны ла, ятһынмай, нитмәй тик торҙо ти. Шунан Урал йәһәт кенә Аҡбуҙҙы менеп алып саптырып китмәксе булғайны. Аҡбуҙ асыуланып Уралды. Шул тиклем бекә сөйөп ебәрҙе ти. Кем теге атылып төшөп биленә тиклем ергә батты ти. Урал тырышып-тырмашып батҡан еренән сыҡты ла, яңынан Аҡбуҙатҡа барып атланды ти. Аҡбуҙ Уралды йәнә сөрғөтөп ебәрҙе ти. Был юлы Урал ергә тубыҡтан батты ти. Ул тағы тырышып-тырмашып тора һалды ла, йәнә Аҡбуҙға атланып, уға талпан һымаҡ йәбешеп алды ти. Аҡбуҙ күпме генә тырышмаһын, был юлы өҫтөндәге Уралды осортоп төшөрә алманы ти. Шунан Аҡбуҙ Уралды баш тартҡан яҡҡа ҡарап елдереп алып китте ти. Бара ти, Урал ғибарат ти, оҙон-оҙон яландарҙы, тау-таш ерҙәрҙе, соҡор-саҡыр урындарҙы үтте ти. Бер ҡарағы урмандың уртаһына еткәс, Аҡбуҙ туҡтаны. Ә Урал ни булды икән тип ергә һикереп төштө ти. Шул ваҡыт Аҡбуҙ телгә килеп, беҙ хәҙер Тереһыу юлын бүлеп ятыр туғыҙ. Башлы Дейеү пәрейе янына килеп еттек. Һиңә уның менән алышырға тура килер. Ялымдан 3 бөртөк ҡылымды алып ҡал, кәрәк булһам. Шуларҙы өтөрһөң дә, мин килеп етәмен, тип әйтте ти Урал. Аҡбуҙҙың 3 бөртөк ҡылын өҙөп алды. Аҡбуҙ шунда уҡ юҡ табылды ти. Урал ни эшләргә, ҡайҙа барырға тип аптырап торғанда, арҡаһына ауыр тоҡ йөкмәгән бик һылыу бер ҡыҙ уҙып барғанын күреп ҡала. Урал ҡыҙҙы туҡтатып, «Эй һылыу, ҡайҙа китеп бараһың? Тоғомда нимә, ул бик ауыр күренә», тип һорай. Шунан ҡыҙ илай-илай үҙ ҡайғыһын һөйләп бирә. Ҡарағаш исемле был ҡыҙҙы күптән түгел генә Бейеү урлап алып килеп, үҙенә ҡол иткән икән. Ҡарағаш туғыҙ, башлы Дейеүҙең туғыҙ балаһына уйнар, әсән иртәлән кискә саҡлы йылға буйынан ҡырсынташ ташы икән. Урал ҡыҙҙы йәлләп китеп, «Ҡана һылыу, үҙем күтәрәйем», тигәйне. Ҡарағаш уға: «Юҡ, юҡ, егет, минең менән бергә бараһы булма. Бейеү һиҙеп ҡалһа үҙеңде, шунда уҡ юҡ итер бит», тип әйтте ти. Әммә Урал үҙелекен итеп таш тултырылған тоҡто туғыҙ, башлы Дейеүҙең туғыҙ балаһы йылышып торған урынға хәтле күтәреп алып бара. Уралдың ташты ергә ҡойоуы була. Дейеү балаларының бер-береһенә таш атышып уйлап китеүҙәре була. Улар атышып уйлаған арала Урал эргәрәге бер ҡарама ботағына бау менән ат башы хәтле бер таш аҫып ҡуяла. Үҙе ҡасып боҫоп ҡына Дейеү йәшәгән мәмерйә алдына үтеп китә. Дейеү балаларының үлендары оҙаҡҡа бармай. Таштары төрлө яҡҡа атылып, юғалып бөтә. Шунан улар оҙон бау менән ҡарамаға аҫып ҡуйылған ҙур ташты күреп ҡалып, шуның тирәһенә йыйылалар. Береһе мәрәкә күреп ташты атындырып ебәрә. Таш кире килеп тегене һуғып йыға. Дейеү малайы йығылған урынынан асыуланып тора һалып ташты бөтә көсө менән осорта һуҡҡайны. Таш был юлы Дейеү малайының башын иҙә һуғып уҡ ҡуйҙы ти. Башы ярылған туғанының үсен алмаҡ булын ташты Дейеүҙең икенсе малайы һуғып ебәрә. Ләкин уныһы ла шунда уҡ башы ярылып йән бирә. Туғыҙ, башлы Дейеүҙең туғыҙ балаһы ошолай береһе артынан береһе ҡырыла торһон. Беҙ Дейеүҙең үҙенә күсәйек. Әриүлдың тауҙы киҫеп үткән ерендә генә бер ҡараңғы мәмерйә алдында туғыҙ башлы Дейеү ята ти. Тирә-йүне әҙәм һөйәктәре менән тулы ти. Урал батыр алыҫтан уҡ: «Эй Дейеү, юл бир, мин Тереһыуға китеп барам», тип һөрәнләй Дейеү. Быға бер ҙә иҫе китмәй генә юлға арҡыры төшкән көйө ята бирҙе ти. Урал батыр йәнә «Юл бир», тип ҡысҡырғайны. Дейеү асыуы килеп Уралды тыны менән үҙенә тартып ала башланы ти. Урал батыр Дейеү ҡырына килеп баҫҡанын һиҙмәй ҙә ҡалды. Шулай ҙа ҡаушап ҡалмаған Дейеүгә ул: «Алыштанмы, сабыштанмы?» тигән Дейеү. Бындай ҡыйыу егеттәрҙе бик күп күреп тә бығаса һис тә еңелмәгәнлектән бер ҙә иҫе китмәй генә: «Минең өсөн барыбер нисек үлергә теләһәң, шулай булһын», тип яуап ҡайтарған. Шунан былар тауҙың иң ҡалҡыу еренә менеп алдылар ҙа тиреләп-бешеп көрәшә башланылар ти. Эй көрәшәләр ти. Былар көрәшә торғас төш ауып, көн кискә һарыҡты ти. Бына бер заман Дейеү Уралды күтәреп алып барғытты. Урал биленән ергә батты ти. Шунан Дейеү:
Уны баткан ереннән тартып сыгарды ла, яна көрәшә башланылар ти. Дию уралды, яна атып бәрде ти. Был юлы инде Урал муйынынан ергә батты ти. Дию уны ике колагынан тотып тартып сыгарды ла, явынан көрәшә башланылар ти, көрәшәләр гай көрәшәләр ти. Булар көрәшә торгас, кис булып эңер төшә башланы ти. Бына бер заман әллә кем булып ирәеп йөрөгән Диюде Урал елтерәтеп күтәреп алды ла, бырактырып та ебәрде ти. Дию биленнән ергә батты ти. Шунан Урал уны баткан ереннән тартып сыгарды ла, яна көрәшә башланылар ти. Урал Диюде тагы элеп алды да һелкеп һалды ти. Был юлы Дию муйынынан ергә батып тугыз, башы тугыз, якка карап һәрәеп калды ти. Урал Диюде тартып сыгарды ла, яңанан көрәшә башланылар ти. Дию алан йолан каранырга ла өлгөрмәне. Урал уны капыл элеп алып, яна суы менән шул хәтле атып бәрде ти. Дию ергә һенде ла куйды ти. Явыз Диюдең башына кыямәт килүе шул булды ти. Карагаш бисара, егеттең һөяктәрен йыйып алып, күмеп куяйынсы тип тау башына менһә Уралды. Һау-сәләмәт көйө күреп, шатлыгынан илап ебәрә. Шунан ул бөтенләй гаҗәпкә калып, Дию кайда китте һуң? Тип һорай Урал. Батыр Диюде мин ергә һендерә һуктым. Тил әйтеп тә өлгөрмәй. Улар басып торган урындан 3-4 адым гына ситтәрәк бөкелеп-бөркелеп төтен күтәрелеп сыга. Ә төтен артынан ялкын сыга башлай быны күп карагаштын. Был ни хәл? Тип һорауына Урал батыр. Мин ошо урында Диюде ер астына тыккайным. Ер был хәшәрәттең емтеген үзенең куенына алудан ерәнде күрәһең. Бына шуга күрә ул янып төтене сыгып ята. Тип ява бирә. Был тау ошо януынан туктамас була. Шул көндән алып, уны янган тау тип йөртә башлайҙар. Диюдең башына еткәс, Урал батыр. Был тау башында оҙаҡ тормай, кеҫәһенән теге 3 бөртөк ҡылды алып өтөү була. Аҡуҙаттың ҡаршығатып итеп килеп баҫыуы була. Шунан Урал батыр ҡарағашты үҙе менән бергә ат өҫтөнә ултыртып, Тереһыу юлы менән саптырып китеп тә баралар ти. Булар, баралар ти, оҙон-оҙон яландарҙы, таулы-ташлы ерҙәрҙе, соҡор-саҡыр урындарҙы үттеләр ти. Бара торғас, Аҡуҙат туҡтаны ла телгә килеп, беҙ хәҙер Тереһыуға яҡынлаштыҡ. Әммә уның юлын 12 башлы Дию пәрейе бүлеп ята. Һиңә уның менән алышырға тура килер. Ялымдан 3 бөртөк ҡылымды алып, ҡал кәрәк булһам, шуларҙы өтөрһөң дә мин килеп тә етермен. Ти Урал. Аҡбуҙҙың 3 бөртөк ҡылын өҙөп ала. Ә Аҡул шул арала юҡ та була. Шунан Урал ҡарағашҡа. Һин ошо ерҙә мине көтөп тор. Диюдең башына еткәс килеп алырмын. Бына һиңә ҡурайымды ҡалдырам. Юлым уңһа ҡурай осонан һөт тамыр, уңмаһа ҡан тамыр. Тип Дию менән алышырға китә. Бына алда Тереһыу сылтырап ағып ята ти. Ул тауҙан ағып сыға ла шунда уҡ әллә ҡайҙа ер аҫтына китеп юҡта була икән. Тереһыуҙы өйөм-өйөм әҙәм һөйәктәре уратып алған, ауырыуҙы һауыҡтыра, һауҙы үлемһеҙ итә торған был шишмәне бер тамсы һыуын да бирмәйенсә 12 башлы ҡарт Дию үҙе һаҡлап ята икән. Урал батыр күҙ күреме ерҙән үк. Эй Дию, юл бир, мин Тереһыу алырға килдем. Тип һөрәнләй Дию, бер ҙә ырҙламайынса Тереһыу алдында ҡуҙғалмай ята бирә. Урал батыр йәнә юл бир тип ҡысҡыра. Ә Дию асыуы килеп Уралды тыны менән үҙене тартып ала башлай. Урал батыр Дию ҡашына килеп баҫҡанын һиҙмәй ҙә ҡала. Шунда ла ҡаушап ҡалмай. Ул Диюгә алыштанмы, сабыштанмы? Ти Дию. Бындай ҡыйыу егеттәрҙе байтаҡ күреп тә бығаса һис тә еңелмәгәнлектән бер ҙә иҫе китмәй генә. Минең өсөн барыбер нисек үлергә теләһәң, шулай булһын, тип яуап ҡайтара Урал батыр. Ярай. Улай булһа, тип билендәге алмас ҡылысын һурып алып, уңлы-һуллы сатырашлап, һелтәгәйне. Тирә-яҡҡа йәшен уттары сәселеп китте. Ә Диюдең күҙҙәре шунан сағылып торҙо ти. Урал. Ярай. Улай булһа, тип йәнә бер тапҡыр әйтте лә ҡылысы менән Диюде тураҡлай ҙа башланы ти. Ҡылыс һелтәнгән һайын Диюдең 12 башының береһе ҡырҡылып төшә торҙо ти. Был ваҡытта ҡарағаш ҡулындағы ҡурай осонан һөт тама ҡарағаш. Быны күреп бик ныҡ һөйөнә, ләкин күп тә үтмәй Диюдең бөтә көсө менән үкереүен ишетеп тирә-яҡтағы вағыраҡ биеүҙәр, аждаһалар ярҙамға килә. Урал батыр уларға ла бирешмәй. Уның ауыр кәүҙәһен күтәргән
Аяктары тайшанмайынса һаман ергә баткан көйе, башы болотка тиердәй булып, югары күтәрелгән көйе тора. Ә кулындагы кылысы яшен уттары сыгарып уйнап кына тора бына, бер заман бөтә диюҙәрҙе, аждаһаларҙы ҡыйратып, бөттөм тигәндә генә Урал батырҙың өҫтөлә һанһыҙ, күп ен-пәри көтөү килеп ябырыла. Тын да алдырмайҙар, күҙ ҙә астырмайҙар, бөрөп алып баралар. Егетте был ваҡытта баяғы ҡурай осонан ҡан тамды, ти ҡарағаш. Быны күреп бик ныҡ борсола. Шунан ул күп уйлап тормай, ҡурайҙы алалар өҙҙөрөп, әллә ниндәй ишетер. Ҡолаҡҡа яғымһыҙ бер бейеү көйөн тарта башлай. Теге ен-пәрейҙәргә шул ғына кәрәк икән. Улар үҙҙәренең бейеү көйөн ишетеү менән бөтә донъяларын оноталар. Уралды яңғыҙ ҡалдырып, ҡурай тауышы ишетелгән яҡҡа йүгерешәләр ҙә шунда барып тыйыла алмайынса бейергә керешеп тә китәләр. Урал батыр ен-пәрейҙәр донъяһын ҡыйратып, тере һыу шишмәһен дию ҡулынан ҡотҡарҙым хәҙер инде. Уның тереклек һыуы кешеләргә булыр тип шатланып, шишмә эргәһенә килһә, унда бер тамсы ла һыу юҡ икән. Ни өсөн тиһәң, был һуғышта иҫән ҡалған дию пәрейҙәре тере һыу әҙәм затына ҡалмаһын тип эсеп ҡоротҡандар икән. Урал батыр шишмә янында күпме генә ултырмаған, бер тамсы ла һыу сыҡмаған. Урал батыр быға бик көйнә. Шулай да уның диеүҙәрҙе, аждаһа йыландарҙы пыран-саран килтереп ҡырып ташлауы файҙаһыҙ булмай. Бөтә тирә-яҡҡа йәмкерә үләндәр, ағастар йәшәрә, ҡоштар һайраша, кешеләр йөҙөндә шатлыҡ балҡый. Урал батыр үҙенең аҡбуҙын менеп алдына ҡарағашты ултыртып ала ла тере һыуҙы ташлап китеп тә бара. Был урында Урал тураҡлаған дию пәрейҙәре, аждаһа йыландар кәүҙәһенән ҙур бер тау өйөлөп ҡала. Ана шул тауҙы халыҡ телендә Яман тау тип йөрөтә башлайҙар. Урал менән ҡарағаш ирле, ҡатынлы булын донъя көтә башлайҙар. Уларҙың 3 улы була, өлкәне Игел, уртансыһы Яйыҡ, Кинйә улдары Һаҡмар. Хәҙер инде был тирәгә әжәл дә һирәк килә. Ни өсөн тиһән? Ул бәхлеүән Урал батырҙан уның йәшен уты сығарыр. Ҡылысынан шөрләй икән. Бына шул арҡала халыҡ бик ишәйеп китә. Шул тиклем күбәйә, хатта эсер һыуы ла етмәй башлай. Урал батыр был ауыр хәлде күреп, берҙән-бер көндө ҡынынан ҡылысын тартып ала ла, баш өҫтөндә 3 тапҡыр һелтәп, аяҡ аҫтындағы ерҙе уйҙыра. Саба шулан бына ошо ерҙә ҙур һыуҙың башы булыр, ти. Үҙе шунда уҡ өлкән улы Иҙелде саҡырып килтереп, бар, улым аяғын тартҡан яҡҡа сығып кит тә халыҡ араһында йөрө. Иллә мәгәр берәй ҙур ағым һыуға барып етмәйенсә, артына әйләнеп ҡарайһы булма. Ти атаһы һымаҡ, ауыр кәүҙәле Иҙел аяғының тәрән эҙен ҡалдыра. Көньяҡҡа ҡарай сығып китте, ти. Атаһы уның артынан күҙ йәштәрен мөлдөрәтеп ҡарап ҡалды, ти. Сөнки ул Иҙелдең кире әйләнеп ҡайтмаясағын белеп тора ине, ти. Бара, ти. Иҙел эй бара, ти, туҡтап хәл йыйыуҙы ла белмәй, ти. Бик оҙаҡ барғас, уңға ҡайырылып китә. Шунан төньяҡҡа йүнәлә, эй китте, ти. Иҙел эй китте. Ай үтте, йыл үтте. Шунан ул көнбайышҡа юл тотто, ти. Бара торғас, ҡамышы ҡама менән тулған ҙур бер йылғаға килеп етә. Был шунан Иҙел артына әйләнеп ҡараһа, уның эҙенән киң йылға булып, ап-аҡ һыу урғылып, ағып килеп, ошо ҡамалы йылғаға ҡоя башланы, ти. Бына шул көндән алып йәмле Ағиҙел йылғаһы барлыҡҡа килде, ти. Иҙел батыр оҙон юлға сығып киткән көндө уның атаһы теге 2 улын да шундай уҡ шат менән илгә сығарып ебәрә. Ләкин улар ағаларына ҡарағанда ҡыйыуғыҙыраҡ, түҙемһеҙерәк булалар. Иҙел батыр һымаҡ бер үҙҙәренең генә шундай оҙон ауыр юлды үтергә йөрәктәре етмәй. Һаҡмар үҙенең тыуып үҫкән еренән алыҫлаша башлағас, яман һулап китеп, ни эшләп әле? Мин әллә ниндәй ят ерҙәрҙе япа-яңғыҙым ҡыҙырып йөрөйөм. Яйыҡ ағайыма барайым да ҡушылайым. Бергә йөрөүе еңел дә, күңелле лә булыр, тип Яйыҡҡа барып ҡушыла. Ҡайһылай ғына булмаһын, халыҡ Иҙелгә генә түгел, Яйыҡ менән Һаҡмарға ла бөткөһөҙ рәхмәт уҡый. Ауыраҡ батырҙың үҙенә ана шундай данлы улдар үҫтергәне өсөн оҙон ғүмер теләй. Шулай да 101 йәшкә еткән Урал батырҙың ғүмере күп ҡалмаған икән. Уның ҡартайып хәлһеҙләнә башлауын күптән көтөп йөрөгән әжәл бик яҡынлашҡан. Бына хәҙер Урал батыр хәл өҫтөндә ята, уның янында изгелекле батырыбыҙҙан айырылабыҙ инде тип ҡайғырышып, бөтә тирә-яҡ халҡы йыйылған. Шул ваҡыт әле генә әллә ҡайҙан ҡайтып төшкән
ир уртаһы бер кеше йыйылган халыкты икегә айырып үтә лә үлем түшәгендә яткан Урал батырга: «Эй, батырларның батыры Урал, атабыз! Һин түшәккә яткан көндә үк мин халыктың һорауы буенча һавын тере заман ен тәгейдәр әсеп бөтереп киткән тере һауга баргайным. Ул бөтенләй үк корып бетмәгән икән. Мин унда 7 көн 7 төн ултырып һуңгы тамсыларынан бына бер мөгез тереклек һава йыйып алып кайттым. Бына хәзер шул һауды халык исеменнән һиңә бирәм. Кадерле Урал, атабыз! Һин шул һауды эсеп ебәр дә үлемдең ни икәнен дә белмәенсә, халык бәхете өсөн мәңге яшә!» Дип мөгезле түшәктә яткан Урал батырга һыны тамсыһын да калдырмай: «Эс, Урал батыр!» дип үтенә халык. Шул мәлдә Урал батыр әкрен генә торып, аягына баса, тере һауның һуңгы тамсылары һалынган мөгезне уң кулы менән ала. Шулан халыкка баш әйеп, рәхмәт белдерә лә мөгездәге һауды уртлай. Ләкин һауның бер тамсыһын да йотмай. Ә бер алдына, бер артына әйләнеп, бер уңга, бер һулга карап, бөтә тирә-якка бөркеп ебәрә. Шунан үзе: «Мин бер кеше, һез күп кеше, мин түгел. Ә ер һау үлемһез булһын, ердә кешеләр шат рәхәт яшәһен», ди Урал батыр. Шулай дип әйтеп, бөтерүгә барлык тирә-як үзгәреп, янырып китә. Аяк астына ямь-яшел үлән түшәлә, агаста яңы япрак яра, ер өстендә төрле-төрле иләктәр, агаста төрле-төрле емештәр кызарып бешә, гөлдәр. Сәскә атып, күз явын алып торырга су коштар килеп хайрай башлай, шылтырап шишмәләр, ага куе камыш менән уратылган түп-түмәрәк күлдәр барлыкка килә. Шул күлдәрдә шулай ук Агыйделгә яйыкка хакмарга килеп кушылган яңы елгаларда быга тиклем күренмәгән аккоштар каңгылдашып йөзә, баш өстендә аксарлактар сырылдашып осып йөри. Башлай гына шул ямьле дөньяла кешенең яшәгере килеп кенә тора. Шунда 90 яшьлек бер сәсән халык алдына сыгып, калкыурак ергә басып ала ла болай дип хамаклай: «Ай туган, ер олатайдар торган, ердүт аяклы януарга төяп булган туган ер тугайдары түшәктәй талы, муелы курсактай балтырганы, беләктәй һарнаһы курай. Еләктәй сәскәләре мең төсле сертерлек куш еслиереп яткан еребез алтан топан атлаган аюы, күп еребез алырын андып йөргән бүреһе, күп еребез кыска койрык шеш колак куяны, күп еребез атай басып йөргән төлкеһе, күп еребез балыгы, аттай тулаган һуы, ярына һыймаган елгаһы, күп еребез ай туган, ер олатайдар торган, ер йылкылары сынырлап һыйырдары мөңрәп, куй һаргы куңырып көтү йөргән, ер ятып калган, бер бәрәс йорт куй булып үсер, йотырып калган яңгыз тай йөр булып йөрер. Яратам, кияү булган ерәсәм, килен булган якындыгымды кискән, етәмле һавын эскән. Карт сәсән ана шулай үзе яшәгән ердің байлыгына, матурлыгына хокланып, куа йыр әйтә. Ә тап бына шул вакытта Урал батыр үзе дөнья куя халык Урал батырды бик зурлап, хөрмәтләп калкыурак бер ергә күмә. Шунан һәркем уның кабере өстенә бер ус тупрак халып сыга. Көн үтә, ел үтә, Урал батырдың кабереннән кеше өзелмәс булып китә. Уның каберенә услап һала торгас, шул тиклем күп тупрак өйелә, хатта кабер өстендә бик зур бер тау барлыкка килә. Шул тауга халык Урал дигән исем биргән дә инде. Унда Урал батырдың һөяктәре әле лә һаклана икән катһан. Урал тауынан сыга торган бөткөһөз күп алтын, көмеш, төрле-төрле асыл таштар дигәнебез ана. Шул Урал батырдың кыйммәтле һөяктәре икән. Ул Урал батырдың асыл һөяккәре һаклана бирү генә түгел, хатта уның каны ла һавынмаган икән. Әле тик күп гомер үткәнлектән төсе сифаты гына үзгәргән икән. Ер майы дигәнебез. Тап ана, шул олы Урал батырдың кибү белмәс каны икән ул.